based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Si Renz Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Tumat na panlagnat na masarap at sulit. Si Renz Luna po, para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Renz Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure.
Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Si Renz Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Luwag na panlagnat na masarap at sulit. Si Renz Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Renz Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:15.
Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang inilang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinabagin tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayaw ng mga darakulang bareta sa lado lokal, dole nagpatanid sa mga magurang kontra sa child labor. Mga kababayan sa 3rd Distrito kan Albay na baguan buhay dahil sa mga programa ni Albay 3rd District Representative Cabredo. Sa lado nasyonal, mga flying coffins dapat nang ipagbawal. Kaso ni COVID-19, pwedeng magdakol dahil sa pag-alboroto kan Bulkan Taal. Karauman sanaan ni Duterte na takupan ng crater kan Bulkan Taal. Bareta sa ibang nasyon na Indonesia, naubusan na ng oxygen dahil sa COVID-19. Sa laro ng sports, amateur basketball players planong magkawat sa Japan B-League. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Pinatanidan kan Department of Labor and Employment sa mga maguran na daipag-obligaron ng sindang mga menor de edad na aki na magtrabaho na sa taho kan pandemya kausa kan COVID-19. Kini matapos magpaluwas ni Norden si Dole Regional Director Zenaida Campita na maigpit na pinagbabawal ang child labor sa mga panahon kaini or sa mga panahon or sa presenteng panahon. Siyan sinabi na kansinda magkaigwan ng inspection na diskubre na may mga child labor na gamit para magkaigwan ng anak buhay para masusteniran ang sindang oral daw na pangangaipo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Maugmanin marhay si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa suportang itinatawag kan mga residentes kan barangay sa 3rd Distrito kan probinsya. Kung kaya nagiging matrayong po na implementasyon kan mga programa na sa ngunyan napapakinabangan na para mabago ang sinang buhay. Siyan sinabi na kinakay po na mantinirang pagiging baygos dahil ang tamay maray na resulta ini. Ansiyan tinawan din punto yung Taranuman Project sa barangay kung saan ang women's planters sa kaigwa naman ng lakdang na pwera sa pagtanom. Ang mga ini nakagibunan ng negosyo siring sa butika, mini grocery at sinibapang pangkabuhayan na pinapakinabangan naman ninda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Kunkon sa karselan mag-agom na nagtago ng 13 taon na may kasong panggagadan. Ini matapos sa manakop sinda Alan Quinito Verhanyo, 39 anyos para omasin enot sa listahan kan Municipal Most Wanted Person kan Pasakaw Municipal Police Station. Asin sa yang agom na si Minda Quinto I Barameda, 35 anyos, panduwa sa listahan kan Municipal Most Wanted Person. Parang residente kan Zone 10A, Barangay Karanan, Pasakaw, Camarines Sur. Asin pa rin sospechado sa paggalan kay Elizardo Kela kan taon 2008. Daraan mandamiento de arresto kan pinagsarumpuer sa kan Labo Municipal Police Station, Pasakaw Municipal Police Station, Camarines Norte 2nd Provincial Mobile Force Company, 9040 Special Action Company, Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, Camarines Norte Maritime Police Station, Camarines Norte Investigation and Detection Team, Camarines Sur Maritime Police Station, asin Camarines Sur Provincial Mobile Force Company. Ang pinagtataguan ng mga suspects sa Zone 10A, Barangay Karanan, Pasakaw, Camarines Sur.
Inaresto ang 2 persona sa kasong murder na pinaluwas. Base sa mandamiento de arresto na pinaluwas ni Honorable Alma Balilio Operio, ang presiding judge kan RTC Branch 64 sa Labo, Camarines Sur, kan nakaaging Abril 11 taong 2017. Sigon sa Cam Norte Police Provincial Office ay kaigwanin mainit na pagkakaintindihan ng biktima. Asin nang nanamitan ng suspect na nagresulta sa panindigbas kan mag-agum masin na naman ni Ala na si Dante Quinito y San Juan na inot naman na nadakop kan taon 2009 sa biktima na naging dahilan para sa iyang tulo sa pagkagadan. Sa ngunyan ang mga naarestong personang nasa kustudiya na kanasabing hepatura para sa magkakanigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakabiso ang Provincial Health Office kan Albay sa paagi ni Ryan Altabano na dahil na magpila asin magpasiring sa Albay Astrodome para sa mga walk-in na magpabakuna kontra sa COVID-19. Dahil saan mga natatratang bakunang nakaalokar na sa mga persona nagpila kan minaging aldaw asin nakapagpalista asin nakapag-schedule na. Sa kunyan igwana sa naning natatratang 5,000 na dose din bakuna, nakatalaan na itudok sa mga nakaschedule na personang babakunaan hanggang Huwebes. Sigon kay Altabano, magmang marhayan gobyerno probinsal kan Albay dahil sa nahihiling na positibong kasibagan kan mga albayano asing kamawot na sindaan mabakunahan kontra sa nasabing virus alagad sa ngunyan limitado man girarain supply nin bakuna sa probinsya. Kung kaya man maakomodar ang gabos na mapila. Alagad pinagasigurar ni Altabano na maresibikan mga nabakunaan kan first dose ang ikadawang dose nin bakuna sa pinagtalaan na petsa. Dugang pa kanasabing opisyal na kay po ang tabayan maging anunsyo kan sa inyong opisina. Sharing man ni Gobernador Al Francis Bichara, kunwarin may maabot na bakuna, sin kunwarin magpapadagos ang pagbabakuna sa Albay Astrodome. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Kumpiyansa ang gobyerno probinsal kan Albay sa pamamayo ni Gobernador Al Francis Bichara na mas madali maabot ang herd immunity sa probinsya dahil sa nagpapadagos sa vaccination program sa Albay Astrodome. Kung saan sa ikatulong aldaw na kapag bakunan sindan din maabot sa 2,091 na albayano na kaibaan sa priority group na A1, A2 asin A3. Sigon kay Bichara, ini ang mga individual na matyagang nagpila sa luwas kan Astrodome para mabakunahan kontra sa COVID-19. Enot naman na nakapagbakunan ng maabot sa 2,870 kanuminaging duwang aldaw. Mientras sa nagpasalamat ang gobernador sa mga frontliners, mga partner institutions sa provincial government of Albay organizers. Dahil sa esperso sa hintabang ninda tanganing marilisar asin maging matarayong pagbabakuna sa mga albayano. Kasabay kay din nangaporan si Bichara sa publiko na dahil magpakampante. Kung sindaan na bakuna na alagad kay po na magsunod manggirari sa minimum health protocol tanganing luway-luway na mapababa ang kaso ng COVID-19 sa probinsya kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Piglinaw kan Albay Power and Energy Corporation sa paagi ni Leslie Capus ang pamayo kan Institutional Relations and Customer Department ng 40 megawatts kan kuryente para sa konsumidores sa probinsya ang maghahali sa San Miguel Energy Corporation ng SMEC na mas hababa na presyo kumpara sa presyo kan Wholesale Electricity Spot Market o WSM. Hindi matapos sa tugutan, aprobaran na sintawanan ng Department of Energy ang korporasyon ng Certificate of Exemption para magkaigwan ng competitive selection process. Sigon kay Kapus, nasa proseso asin preparasyonan sa indang korporasyon sa pagkakaigwan ng open bidding sa iba pang source na makapagtaon ng reliable, sustainable asin affordable na kuryente sa mga albayano. Alagad sigon kay Kapus, di pa man ng asigurasyon sa mga konsumidores na mababaan mga bill sa mga maabot na bulan. Dakulan pagtubod kan Rural Health Unit kan Daraga Albay, luloy-luloy na nagbababa ang trend kan COVID-19 sa Banwaan. Sigon kay Daraga RHU OIC Head Dr. Cesar Mata, patunay kay niyan espasyo sa mga quarantine facility kung saan islag. Pigahalat na sana kan siyam na persona ang ultimong aldaw kan sindang pagkwarantina mientras na kanuminaging ng mga aldaw. Ababa ang numerong nairehistrong nagpopositibo sa COVID-19. Paliwanag ni Mata na basado sa indang datos. Nasa 770 ang total na kaso ng COVID-19 sa munisipyo kung saan 80 kay niyan aktibo asin 39 na nairehistro na gadan. Naglalaom si Mata na sa pagpapadagos na
sa magpapadagos sa nababang numero kan mga nagpopositibo. Mantan nag-abiso sa mga Daragenyo na dahil naman dapat magpakampante sa siring na sitwasyon na sin magsunod manggiraray sa mga pinapautob na minimum health protocols. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. DZGB Bareta alas 12. Padagos kita sa mga baretang unyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Panahon na para umaksyon na sinmaigot na imbestigaran kan legislatura ang pagkagadan kan dakol na soldados dahil sa pinag-aapod the flying coffins o widowmakers ang mga aircraft kan military. Tinawanin doon ni Senador Ronald Bato de la Rosa na daing kasong halaga o priceless ang buhay kan mga soldados kumpara sa kung mautang ang gobyerno para sa kinakaipuan ng modernisasyon kan mga kagamitan kan AFP.
Mantang sinabi pa na De La Rosa na latungon na niya ang resulta ng investigasyon sa buminagsak na C-130 plane bago ibasol ang trahedya sa mga antique o lumang military aircrafts. Ikinamundo kan French Embassy sa Manila ang pagbagsak kan military plane sa Patikul, Sulu. Buminagsak ang C-130 military aircraft kan Philippine Air Force o PAF kan Domingo, Hulyo 4. Kasi nakidumamay man embahada sa pamilya kan mga biktima. Naglalao man embahada sa makaskas na recovery kan mga nalugadan sa trahedya. Kinawanan ni doon kainin na sa tao kan challenging as in emotional time para sa nasyon. Sinda nakasuporta sa Pilipinas as in Puersas Armadas kay Nasa 2 bagong kaso ng Delta variant kan COVID-19 na nairehistro kan Department of Health o DOH sa nasyon sa tabang kan Philippine Genome Center o PGC kasi National Institute of Health o NIH sa University of the Philippines o UP nakapagrehistro man ng 132 na alpha variant cases, 119 sa beta variant cases sa sintulong 10 na variant cases. Ang 2 Delta variant cases iyo ang mga returning overseas Filipinos o ROFs na may travel history sa Saudi Arabia. Nagabot sinda sa Pilipinas kan Mayo 29 taon 2021 as in na kompleto ang 10-day isolation period. Sa alpha variant cases 125 mga local cases sa ruan ROF as in anom na pinagbibiripikar pa. Nagabot man sa beta variant cases 111 ang local cases, 2 ROF as in ang anom pinagbibiripikar pa. Sa Theta or sa Tena cases, ini mga local cases na pinagkukonsiderar ng recovered. Pagirandun kan Department of Health sa publiko, lalo na sa gabos na fully vaccinated na sunodon pa man ang minimum health protocols para masiguro na mababawasan ang transmission kan COVID-19. Naadit ang Octa Research Group sa posibleng pagkakaigwan ng spike ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa mga lugar na apektado kan pag-alboroto kan Bulkan Taal. Sigun kay Professor Guido David, miyembro kan Octa na kaibahan sa mga posibleng magpuon ang pag-itaas kan kaso sa mga evacuation center. Nagpatanid si David sa namamatean ng spike sa oras na matapos ang mga evacuation effort. Maski na kontrol maninikan gobyerno kay puan pa manggirari magsunod ang mga residente sa pinapautob na protocol sa mga evacuation sites. Piglinaw kan Malacanang na ang paig ni Presidente Rodrigo Duterte na bugtakan ng takop ang crater ka nag-alborotong Bulkan Taal karoman sana o joke lang. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na paagi ni Presidente Duterte nagibuho na magianan mood kan mga tawo kasunod ka na priyatong magnetic eruption or magmatic eruption ka nakaaging simana. Sinabi ni Roque na wara sindang may giniboko ni pagmaraot kan mga kritiko ang mga karaw o joke ni Presidente Duterte. May garamdaman sa inuran ng batiko si Presidente Duterte so sa iya naging paig nagarog insensitive lalo na sa mga Pilipinong apektado kan kalamidad. Sa masulod na 3 bulan pa madesisyon si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kung makandidato sa 2022 presidential elections. Sigun ni kay Anthony Del Rosario, Secretary General ng Regional Party ng Hugpong ng Pagbabago, HNP, matapos ipaabot sa inda ni Mayor Sara na halato na sana ang desisyon niya para sa isa issue sa bulan ng Oktubre kung naroon po bunan ng pagsumitir ng Certificate of Candidacy para sa May 2021 national as in local elections. Siring man sinabi ni Del Rosario na posibleng dakulpang mangyari poon sa bulan na ini sagkod sa Oktubre, partikular kung si Isayan magiging vice presidential tandem kan presidential daughter in kaso magdesisyon na magkandidato sa pagka-presidente. Enot nang nagduman sa Davao City si dating presidential candidate as in Defense Secretary Gibo Chidoro Jr. para makipaghilingan kay Mayor Sara kung kaya nagbutuan posibleng tandem kan mga ini para sa nagadang-adang na eleksyon. Inabsuelto sa Sandigan Bayan si Senador Ramon Bong Revilla Jr. sa kasong graft may kinaraman sa pork barrel scam. Sa 196 na pahin ng desisyon kan Sandigan Bayan Special First Division na absuelto ang senador sa 16 na counts in kasong graft. Sinuportahan kan korte ang demurrer to evidence kan kampo ni Revilla matapos mapatunay na daing sufficienteng ebidensya ang prosekusyon kontra digdi. Mientras na ibinasura man ang demurrer to evidence na sinumiter ni pork barrel scam Queen Janet Lim Napoles. Dahil sa ding bago sin po rehearse man sana ang mga argumento kayo ni. Firmado ni Associate Justices Faith Ekong, Rafael Lagos as in Edgardo Caldon ang nasabing desisyon.
Bareta sa ibang nasyon. Nauubos na ang mga medical oxygen supply sa mga iba-ibang ospital sa Indonesia. Dahilan ini sa padago sa pagdakol kan kaso ng COVID-19. Sagon kay Senior Minister Lut Binsa Pandajetan, na itinalaan na kan mga manufacturers sa mga ospital. Maliwanag kini na igwapang sufficienteng oxygen alagad naging makusog ang demand dahil dakulan mga individual na nagbabakal dahil sa pagrapado kan Delta variant kan COVID-19. Sa loob sa ni sarong aldaw nagrehistro o nakapag-rehistro ng sabing nasyon ng 29,745 na kaso kan COVID-19. Naigwang 558 na ang nagadan. Sa lado ni sport, plano ni Juan Gomez de Liano na magkawat sa Japan. Ang 22 anyos sa produkto kan University of the Philippines nagpirma na sa Earth Friends Tokyo Z asin makawat siya sa Japan B-League Division 2. Iyan paayag kan team sa pagsasabi ng dating national team guard. Iyon makatabang sa inda sa lingdong kan Asian player Kotarul. Si Terdy Ravena iyon primerong Pinoy na magkawat sa Japan B-League. Kansa magpirma sa Sun and Neo Phoenix mantangan sa iyang tugang na si Kiefer nagpirma man ng kontrata sa Shiga Lancasters. Easy inflatable bed ang pagpresentar o pigpresentar na bagong imbensyon ng mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Ibang klase ni dahil pwede mong daraw ang kamang ini maski sain dahil natitiklop asin natitipig ini mantang maski sain mo pwedeng pabutogon asin magamit para magpahingalo. Komportable ni asin madaling gamiton. Istoryang naiiba! Grabe ang pagtabigla ni sarong pamilya sa Baton Rouge, Louisiana kan i-check nindan sa indang bank account asin nadiskubre na may laog ning $50 billion o katumbas ng 2.5 trillion pesos. Nadiskubre sa nainin ni Darren James kan bigla siyang apudan kan sayang misis dahil sa bilyon-bilyon na kantidad na nagbuto sa indang bank account. Ay makapaniwala si James sa nahiling yung numero sa indang bank account. Sigun sa iya sa momentong ito sa siya nakahiling kan siring kadakol na zero sa buhay niya. Tulos man niyang inapod ng pangyayari sa bangko para i-report ang salang pagkakadeposito asin na maaraman man ang kausa kay ni. Matapos sa nagkapirang aldaw na reverse man ang salang deposit alagad bago ini, nagkuwangunan ng screenshot ang pamilya ni James sa once in a lifetime na pagkakasala kan bangko. Flashback! Hulyo 6 kan taon 2005 kan pirmahan ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo asin kan Poland Prime Minister na si Marek Belka ang kasunduan na magpapaiwas kan Philippine-Polish relations bilang highlight kan pagbisita kay ni sa Manila. Ang kainut-unut ang pagbisita ni sarong Polish leader, nagkrear ng kasaysayan sa dawang nasyon para sa indang bilateral relations. Nag-oyo ng Poland na magbugtak ng consortium na magkaigwan ng feasibility study asin financing para sa upgrading as an extension kan Philippine National Railways Mainline South tagkod sa Matnog, Sorsogon sa Bicol Region. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarmang-tabang News Director and Twin Peralta News Manager Mar de la Cruz. Ako po, asin ang tagapagbareta kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Day maghali, day magpukna. Masunod na ang programang Iskaramusa. Kay Bas Angel Mustasa. Pagkatapos sa nagkapit ang mga pakiramdom. Sa inyong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our